O viral video tonorok Instagram reels, Facebook reels tei YouTube short rogo kwbang mano nugui mankhana. Bwri khoroksa belai kheno kha nangui kapjak. Kwthwi baskao khopjak. Sakao nahar belai kheno kapjak. O bwrini bumung wngkha Sonia. Bini boyfriend eba fiancé Flight Lieutenant Siddharth Yadav buini jan banchirina thanio shahid wngmani nangkha. 10 din sigang no Sonia tei Siddharth ni engagement wngui paimani. Sonia bini boyfriend ni kwthwi no naisiktwtwi muitu khlai rewi tonio je kok sawi nung angbai malaina tongmani ano na phaina tongmani tangui na phaya hinui belai kheno kha nangui kapjak. Bini kwthwi basko sakao 10 din swkang engagement paibai mani yagulo Siddharth Sonia no kok rewi kalango je no te waisa phaipro na phainai hinui phiaba Sonia le boro saimanai bwskangni salo omo haise wngna tongo hinui bono na phainani kok rimase phiaba bo tironga baise khopjagui phainai hinui sabo saiman. Siddharth matro bumino rimani bini somai o somai no hingkaile bo bini kha baino bo khlaiui shahid wngkha. Desh ni bagui kotorma balidan bo rikha bo sak no. Phiaba omo hai salo Siddharth ni buma bini bwsla no paithak jora naharmung. Siddharth ni buma no Siddharth bai samung khlainai tei jawan rok bini buma no phan rwui jaikar khlailai tonglaikha Siddharth ni bumungui bini buma no phan rwui. Phiaba shahid wngnaini ni buma ni bwkha no kebo phano bujiui mangalak je bo no siwo bini bwsla kwmajakmani yagulo bwsukse kosto. Khoroksa masa susuru bwsla no kwmajakmani dukhu no khoroksa buma no siwo. Borokni sathi thwiui thangmani yagulo Indian Force ni Afsar rok bo borokni mokol ni muktui no narwgui manliya borokni dol thwiui thangmani bagui joto no muktui chojoriring holaijak yakbai. Khoroksa jawan 28 bosoro thwiui thangnani omo kuno dino phano mwsangya. 10 din swkang no Siddharth ni engagement wngui paio. Tei aboni yagulo November maso kheno bini kailai ni date bo rwjak. Tei nogo bo haike no sadi ni tayari eba kheba joto thik thak khlaiui ready rok no khlai tonglaio o November month ni borokni sadi ni bagui. Sal 1979 o Bayu Sena samil wngmani jaguar biman tei jagao tongmani technique ni kharabi desh ni khoroksa jawan sajlani langma sonani nangkha. Bharatiya Varasena ni jaguar biman niyamit prashikshon uran rifuro Jamnagar ni ganao durghotna ghotinani nangkha. Tei o durghotnao Flight Lieutenant Siddharth Yadav shahid wngmani nangkha. Chini Bharatha desh ni bagui kotor hingke omo sije shahid wngmani swkang Flight Lieutenant Siddharth Yadav kwbangma borokni no jan banchirwkha. Tei obono twiui Indian Air Force rok bo sawai khwnarikha je jaguar walaimani biman jagao 2ta seat tongo Siddharth tei bini logio khoroksa dol tongo tei jorao technique kharapni bagui afro jwngjal achaikha. Tei jorao omo hai wngmani bagui no kujuk sakati borok abadi yakheba jagao borok kwrui jagao thangui inject khlainani bagui uansukha jetui borok rok dukhu manya tuikhe. Haike no Siddharth tei bini logi tongnai dol
borok je tino si crash ungnani saiman tongo abagui borok tongmani jagao thangyawi bolong kothok keu phano kwrwi jagao inject ungnani eba khiba crash ungnani bagui uansukha tei omhai khlai tani no borok joto borok ni jan bansiri rekha tei borok hingke sak no balidan rwi rekha phiya ba Siddharth ni logi tei kaisa pilot tangnai hingke Jamnagar ni kaisa hospital o treatment khlaijagui tongo bo belai serious phiya bo bansijak no phiya ba tabuk tamo ungno tamo ungya bini bo kuno sisukya phiya ba Siddharth hingke ar jagao no dom laikha hinui saimanka koktomani bisingtui Siddharth ni family ni borok rok din kolokma eba kheba bosor kolok sal kolok romoi no omhai sena sebao help khlai tongo hinui saimankha borok ni pardada British shasan jepuro ungui tongo a jorao pardada Bengal engineers o tongo tei artisani bo samung khlaio tei Siddharth ni bopha bo LIC o samung khlainani sakang Bharatiya Vayu Sena o seba khlaika hinui saimankha Siddharth bongni paribarni 4 number o romjago je Bharatiya Vayu Sena o samung khlainaio 2016 o Indian ni exam Siddharth afro pass khlaika aboni ulo no 3 bosor mui kwrak training khlaimani yagulo fighter pilot ungui mankha bo fighter pilot 2 bosorni service khlaibaimani yagulo bono promotion rekha aboni ulo bo flight lieutenant ni podo sokphaikha